Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Untuk di video kali ini saya ada masak sambal latte ayam dan juga lalapan. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombol subscribe, tombol like, dan jangan lupa komen. Sambal latte sama ada petenya. Kerupuk sama sambal terasi. Hatinya sudah pedas, tambah lagi sambal terasi, luar biasa. Makan. Ini tidak boleh ketinggalan, menu wajib, cocol pakai sambal. Ada juga tempe oreknya. Kita coba pakai tempe orek. Makan. Ada juga kolnya. Luar biasa. Ini yang membuat nikmat itu pete. Luar biasa nikmatnya pete. Yang ketinggalan ayam penyet. Ini ada ayam penyetnya, tapi ya yang dibakar. Cocol pakai sambal terasi. Makan. Hatinya kita cocol sambal terasi. Kita cocol timun pakai sambal terasi. Ayam ketinggalan.
Ayam penyetnya enak banget. Memang paling nikmat kalau terong yang begini pakai sambal terasi. Luar biasa, mantap. Ayam banyak. Nasi yang terakhir. Yang terakhir. Terima kasih buat yang sudah nonton video ini. Jangan lupa tinggalkan subscribe, like, komen, dan juga share ke teman kalian. Biar channel ini semakin berkembang, semakin bersemangat dalam membuat video selanjutnya. Terima kasih.